İsmim Ali Çağrı Bostancı, Gazi Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Makine mühendisliği çocukluktan beri hayal ettiğim bir bölümdü. O yüzden Gazi Üniversitesi olması da alanda iyi bir eğitim verdiği gerekçesiyle tercih etmemde önemli bir neden oldu. Makine mühendisliği programının amacı her türlü ısı ve mekanik tasarım yapabilecek, multidisipliner çalışma yeteneğine sahip, araştırma geliştirme yapabilen bireyler yetiştirmektir. Derslerimiz 3 ana başlık altında verilmektedir. Mekanik grubu dersleri, ısı grubu dersleri ve işletme grubu dersleri. Mekanik grubu dersleri statik, mukavemet, makine elemanları gibi mekanik sistemlerin kullanıldığı ve onunla ilgili hesaplamanın yapıldığı derslerdir. Isı grubu dersleri termodinamik, ısı transferi, buhar kazanları, ısı sistem tasarımı gibi dersler. İşletme bilimi dersleri ise işletme fakültelerinden gelen öğretim görevlilerinin verdiği işletme dersleridir. Bölümümüzün kullandığı yaklaşık olarak 17 tane laboratuvar bulunmaktadır. Şu an içinde bulunduğumuz takım tezgahları laboratuvarı bunlardan bir tanesidir. Öğrenciler bu laboratuvarda teorik bilgileri pratiğe dökme imkanı bulmaktadırlar. Bölümümüzün zorunlu tuttuğu 3 tane yaz stajı bulunmaktadır. Bunlar imaj sistemlerinin incelendiği staj, mekanik ve ısı sistemlerinin incelendiği staj ve şirketlerde ve fabrikalardaki kalite kontrolü ve organizasyon yönetiminin incelendiği stajdır. Son sınıf öğrencilerinin bitirme projeleri vardır. Bu projelerde öğrenciler çeşitli problemler belirleyerek bunların çözümlerini araştırmaktadırlar ve buna göre gelişim yapmaktadırlar. Son zamanlarda bölümümüz ve sanayi arasında imzalanan protokoller sayesinde birçok öğrenci sanayideki firmaların problemlerini gidererek mezun olduktan sonra orada işe başlamaktadırlar. Bu bölümü okurken en çok kullandığım imkan okulumuzun 24 saat açık kütüphanesidir. Her türlü yayın, dergi, makale, tez bunlara ulaşım sağlanmaktadır ve mühendislik kitaplarının tamamı bulunmaktadır bu kütüphanede. Bölümümüzden mezun olduktan sonra gerek devlette gerek de özel sektörde kariyer yapılabilmektedir. Ayrıca bölümümüzde yüksek lisans da yapılabilmektedir. Gazi Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümü yüksek lisans da oldukça tercih edilen bir bölümdür. Mezun olduktan sonra bir süre özel sektörde devam edip daha sonra kendi iş yerimi kurmak istiyorum. Bu bölümü tercih edecek adaylara tavsiyem makine mühendisliği zordur algısına kapılmadan, derslerinden kopmadan çalışmaları. Ve bu makine mühendisliği okurken sosyal hayattan da kopmamaları. Çünkü makine mühendisliği sosyal hayatla birlikte devam ettirilebilen oldukça kolay bir bölüm. Gazi Üniversitesi'ni tercih edecek arkadaşların okulu tercih etmeden önce hangi bölümü tercih edeceklerse güzel bir şekilde araştırmalarını öneriyorum. Geldikten sonra göreceksiniz ki burası gerçekten güçlü ve kaliteli eğitim verildiği bir yer. Sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum.